nikahi ala mubashiri akdin nikahi ing atase wong kang nandhangi akad nikah. Ala mubashiri akdin nikahi ing atase wong kang nandhangi orang yang melakukan akad nikah. Wong-wong sing ngarep nglakoni akad nikah yang harus diketahui oleh orang-orang yang akan melakukan akad nikah, yaitu perkara apa saja yang wajib diketahui. Minal umuri saking pira-pira perkara, minal umuri saking pira-pira perkara, allazimati kang wajib apa al-umur, allazimati kang wajib apa al-umur, perkara yang wajib diketahui dalam akad nikah. Nek gak diketahui yo nikah gak sah. Syarat rukune nikah yo syara'an ing dalem syara'i, secara syariat agama. Ala madhabil imami asy-Syafi'i, miturut ing ngatasi madhab Imam Syafi'i. Ala madhabil imam Syafi'i, miturut ing ngatasi madhab Imam Syafi'i. Aturan-aturan akad nikah menurut dalam aturan madhab Imam Syafi'i. Radhiyallahu muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anhu maring Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi teman-teman kanca-kanca sing sebagian itu padha sowan neng mu'alif pengarang kitab niki nyuwun supados pengarang kitab niki ya menika Sayyid Asy-Syarih Muhammad bin Salim Aidarus Al-Hadrami dari Hadramaut, At-Tamimi dari Tarim, Yaman. Itu disuwun untuk mengarang sebuah kitab ringkes kecil yang berisi perkara yang wajib diketahui bagi orang-orang yang akan melakukan akad nikah. Secara wajib menurut agama dalam akad nikah itu apa saja yang harus diketahui. Akhirnya bosok koncone iku teman-teman santri-santri ini iku padha nyuwun ning Sayyid Habib mau. Fa'ajabtuhu, jawabane niki dari mu'alifnya. Fa'ajabtuhu mongko nyembadani mengabulake sapa ingsun hu ing ma fa'ajabtuhu mongko ngabulake atau nyembadani sapa ingsun hu ing ba'dur raghibin yo ing ba'dur raghibin minal ikhwan, kanca-kanca sing nyuwun aku untuk pengarang kitab iki dawuhe mu'alif tadi. Fa'ajab tuhu nyembadani ingsun ing ba'dur raghibin ila dalika maring mengkono-mengkono an ajma'a ma tajibul ngumpulake atau mengarang kitab. Ila dalika maring mengkono-mengkono jamu atau ajma'a ma tajibu ma'rifatu. Oh inggih, sebenarnya akhirnya disembadani, dikabulkan, yowes aku tak ngarang kitab. Akhirnya tenan Sayyid Muhammad tadi, Sayyid Muhammad bin Salim Al-Hadrami At-Tamimi tadi. Akhirnya wakatabtu, akhirnya lan nulis atau ngarang atau menyusun sapa ingsun musannaf. Wakatabtu lan nulis sapa ingsun hadhil waraqat ing ikilah pira-pira lembaran maksudnya kitab iki, kertas yang ringkes iki. Hadhil waraqat ing ikilah pira-pira lembaran kitab iki. Lembaran kitab niki al-musammata kang den arani apa hadhil waraqat. Al-musammata kang den arani apa hadhil waraqat. Kitab niki diarani al-miftah libal bin nikah. Al-miftahu manane kunci, miftahun itu kunci dalam memahami libal bin nikah maring bab nikah, kunci dalam memahami bab nikah. Libal bin nikah maring bab nikah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-mas'ulu zat kang den suwuni. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-mas'ulu zat kang den suwuni, zat yang diminta, yang disuwun
ayya ja'ala ing yen to dadekake sapa Allah. Ayya ja'ala ing yen to dadekake sapa Allah. Ayya ja'ala dari dadekake sapa Allah dalika ing mengkono-mengkono kitab karena kitab Al-Miftah di bab nikah. Dalika ing mengkono kitab menyusun kitab Al-Miftah niki khalisan hale murni atau ikhlas. Khalisan hale ikhlas itu maknanya murni hanya karena Allah, maknanya ikhlas. Khalisan hale murni iwajihi maring dzati Allah, iwajihi maring dzati Allah al-karimi kang mulya, iwajihi maring dzati Allah al-karimi kang mulya. Khalis mukhlis maknanya ikhlas murni. Mari ana surat Al-Ikhlas, maksudnya memurnikan tauhid hanya Allah. Qul huwallahu ahad, Allah itu satu. Dikatakan Al-Ikhlas, surat Al-Ikhlas, murni. Maksudnya memurnikan tauhid. Tauhidnya hanya Tuhan itu hanya satu, yaitu Allah, tidak ada selain Allah. Maksudnya surat Ikhlas ini memurni. Jadi memurnikan tauhid Al-Ikhlas. Khalis, sifatnya namanya kholison. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ar-Rahmani kang duweni sifat welas asih ing dalem donya akhirat. Ar-Rahmani kang duweni sifat welas asih ing dalem donya akhirat. Ar-Rahimi kang duweni sifat asih ing dalem akhirat bloko. Ar-Rahimi kang duweni sifat asih dalam akhirat Allah. Makna nikahi utawi iki iku bab nerangke makna nikah. Makna nikahi utawi iki iku bab nerangake makna nikah. Lughatan ing dalam lughat ing dalam bahasa. Makna nikah lughatan ing dalam makna lughat iku bahasa. Wa syar'an lan ing dalam syariate. Wa syar'an lan ing dalam syariate utawa dalam syarat. Sekarang membahas makna nikah secara bahasa dan secara syariat atau istilah. Itu maknanya nopo. Yang pertama an-nikah utawi maknanya nikah. An-nikah utawi maknanya nikah lughatan ing dalam makna lughat atau makna bahasa. An-nikah utawi maknanya nikah lughatan ing dalam makna lughat atau dalam makna bahasa iku abdomu kumpul, iku abdomu kumpul wal waqtu lan wati. Jadi nikah niku secara lughat niku dalam apa? Secara bahasa itu artinya adalah abdomu. Domun ini maknanya apa? Kumpul. Maksudnya apa? Kumpul antara suami dan istri. Itu secara bahasa. Wal waqtu lan wati. Wati ini apa? Wati ini hubungan badan ini maknanya wati, jima. Itu bahasa Arabnya apa? Wati al-waqtu. Al-waqtu al-jima. Yaitu hubungan suami istri. Itu lughat, makna lughat makna nikah secara lughat secara bahasa. Jadi al-waqtu al-jima, hubungan suami istri. Kemudian kalau makna nikah secara syara, ini secara fikihnya, secara istilah. Wasan'an utawi makna nikah yang dalam syara ini. Makna nikah dalam syariat atau dalam istilah. Wasan'an utawi makna nikah yang dalam syara iku akdun, akad. Jadi nikah itu adalah suatu akad. Akad ada akad ijab qabulnya. Angkah tuka wazawaj tuka ngene. Terus sampai ya qabulnya piye? Qabul itu qabul itu nikah wa taswija bil mahril madhkuri. Itu adalah suatu akad. Akad ijab qabul. Dari akad itu yang membedakan antara halal haramnya sebab akad itu. Nah, jadi sebenarnya itu
nek prakteknya podo. Jenenge wong apa jenenge kumpul kan podo ya kaya wedhus ngono kae. Cuma bedane sing ning akad tapi hukume halal, sing tanpa akad hukume haram. Wis bedane kuwi tok, beda tipis banget. Sing bedane ya hanya akad itu. Akdun itu. Nah, jadi yang membedakan itu hanya akad. Nek akadnya malah halal jadi ibadah, sing tanpa akad itu malah haram. Sing bedane itu tok sebenarnya, tidak ada yang lain. Nah nikah secara syarak, secara fikih iku akdun suatu akad ijab kabul suami dengan wali yang mana akad itu yatadommanu kang nyimpen apa akad yatadommanu kang nyimpen apa akad di dalam akad itu berisi isinya akad itu apa? Konsekuensinya apa? Nyimpen ibahatawatin ing wenange atau bolehnya menangi wati ini jimat atau hubungan suami istri. Ibahatawat ing wenange atau oleh bolehnya nglakoni wati niku wati itu jimat niku itu bahasa fikihnya namanya wati antara suami dan istri. Lala akad itu dengan apa? Bilaf di ingkahin kelawan nganggo lafaz ingkah angkah tuka itu lafaznya anggo ingkahin angkaha yungkihu ingkahan af'ala yufilu if'alan angkaha yungkihu ingkahan. Makanya nek wong akad ini mesti ngene angkah tuka kan ngono wong ijabi ngono lho panaik ijabi mesti nganggo lafaz angkah tuka angkaha yung ingkahan au tazwijin atau kelawan lafaz tazwij zawaja yuzawwiju tazwijan fa'ala yufa'ilu taf'ilan taf'ilatan taf'alan tif'alan fa'alan fahuwa mufa'ilun wa dzaka mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun fa'alun. Jadi kata zawaja yuzawwiju tazwijan tazwijatan tazwajan tizwajan muzawwajan fahuwa muzawwijun wa dzaka muzawwajun. Zawij la tuzawij muzawajun muzawajun. Tazwij berarti angkah tuka wa zawaj tuka. Bahasanya mana Pak? Naik pas ngijabnya. Jadi zawaja yuzawiju tazwijan. Dari wazan fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Kalau ingkah itu dari wazan af'ala yuf'ilu if'alan. Angkaha yungkihu ingkahan wa munkahan fa wa munkihun wa dzaka munkahun. Af'ala yuf'ilu if'alan wa muf'alan fa wa muf'ilun wa dzaka muf'alun af'illa tuf'il muf'alun muf'alun. Dengan lafaz ingkah angkah tuka au tazwij zawaj tuka angkah tuka wa zawaj tuka bi sapa binti bi mahri halan au tarjamatihi atau boleh kelawan nganggo terjemahe ingkah au tazwij au tarjamati utawa kelawan terjemahe bahasa Indonesiane atau bahasa Jawane ingkah au tazwij. Jadi boleh menggunakan bahasa Arab angkah tuka wa zawaj tuka. Boleh menggunakan terjemah dari anggo bahasa Indonesia. Saya nikahkan Ananda ini dengan mas kawin sekian. Saya terima nikahnya. Itu sudah sah. Jadi bahasa Indonesia juga sah, pakai bahasa Jawa, bahasa Inggris juga sah. Kalau bahasa Arab menggunakan ingkah atau tazwij. Jadi dengan sebab akad maka memperbolehkan ibahata watin memperbolehkan melakukan wati atau jima hubungan suami istri. Nek tanpa akad itu maka masuk kategori zina. Mulanya antara zina karo wati sing nikah ini beda tipis. Prakteknya ya podo. Prakteknya ya podo persis, tapi sing bedane sing sijine halal dan nilai ibadah, sing sijine haram termasuk dosa besar. Dan sing bedane apa? Sing bedane ya siji tok akadnya tok akdunnya itu.
hanya dengan qabil tu nikah wa tazwija wis iki hukume sing asline zina, sing asline hukume haram berubah menjadi halal dan bernilai ibadah. Sekarang membahas rukunnya nikah sekarang. Yang wajib hadir ada pada waktu akad itu apa sekarang? Arkanun nikahi utawi iki iku bab nerangake pira-pira rukune nikah. Arkanun nikahi utawi pira-pira rukune nikah. Bab rukun nikah. Arkanun nikahi utawi pira-pira rukune nikah iku khamsatun ana 5. Arkanun nikahi utawi pira-pira rukune nikah iku khamsatun ana 5. Rukune nikah itu ada 5 yang harus ada. Nek gak eneng juga sah rukun. Yang pertama, zaujun, sejine iku calon suami. Calon suami harus ada. Kemudian wa zaujatun, calon istri. Wa waliyun lan wali nikah, jadi bapaknya istri atau kakeknya istri atau saudara laki-lakinya, ada tingkatannya. Kemudian wa syahidani lan saksi loro, harus ada 2 saksi. Yang terakhir wa sighatun lan sighat, yaitu ijab qabul, harus ada ijab qabul. Jadi dalam pernikahan itu syarat 5 ini harus terpenuhi semuanya. Suami, istri, kemudian wali, 2 saksi dan sighat atau ijab qabul. Tanpa itu tidak terpenuhi maka nikahnya tidak sah. Itu dalam mazhab apa? Dalam mazhab Syafi'i. Bedanya mazhab lain. Mazhab Syafi'i itu lebih ketat dan lebih selamat. Kemudian mazhab Hanafi itu tidak harus ada wali. Jadi ada suami, istri, 2 saksi, sighat sudah cukup. Dalam mazhab Maliki nggak harus ada 2 saksi. Karena suami, istri, wali, sighat sudah cukup. Anak sing luwih ngerti mana? Iki sing apa? Dapat ado ini. Suami istri tok. Jadi kalau dulu tinuku. Dan ini pendapat yang di luar mazhab 4 ini tidak boleh diikuti. Jadi harus mengikuti pendapat yang masih dalam lingkup 4 mazhab, baik Maliki, Syafi'i, Hanafi atau Hambali. Nah kita ini yang mazhab Syafi'i harus mengikuti aturan dalam mazhab Syafi'i ini. Jadi rukun nikah ada 5 itu. Sekarang yaitu tugas dari wali nikah. Ketika ada seseorang mau nikah, ini harus diketahui asal usulnya dulu. Enggak, jadi orang oleh namanya mau nikah dia langsung nikah ya diakati, harus ditelusuri dulu. Ini wadifatu mutawalli uqudil ankihati. Wadifatu utawi iki iku bab nerangake, penggaweane wong kang maleni, wong kang wali, penggaweane wali, dadi wali pira-pira akad nikah. Penggaweane wong kang dadi wali nikah maksudnya pira-pira akad nikah. Yang bagi prayoga sayogja hendaknya maksudnya. Yang bagi prayoga limutawalli uqudil ankihati, limutawalli uqudil ankihati, kedua wong kang dadi wali pira-pira akad nikah. Wong kang dadi wali pira-pira akad nikah. Bagi yang jadi wali, entah itu ayahnya sendiri atau kakeknya atau pak naib mana. Idza tuliba nalikane den suprih den suwun. Idza tuliba nalikane den suprih diminta minhu saking mutawali uqudil ankihah. Minhu saking mutawali diminta den suwun apa ayyubashiro. Apa ayyubashiro yen nandani sapa mutawali. Apa ayyubashiro yen nandani sapa mutawali. Akda nikahin ing akad nikah. Akda nikahin ing akad nikah.
wali yang disuruh diminta untuk melakukan akad nikah, maka hendaknya itu sawa ungkana padha ono sapa mutawali wali, sawa ungkana padha ono sapa al mutawali wal waliya ya iku dadi wali nikah, asli wali iku al waliya dadi wali nikah, au kana utawa ono sapa mutawali, au kana utawa ono sapa mutawali iku safiron dadi perantara, wakil mahdhon kang murni iku safiron dadi perantara, dadi wakil mahdhon kang murni, jadi wakil nikah. Maka yang bagi mongko prayoga hendaknya lahu kedue mutawali qabla mubasyaratil akdi ing dalem sadurunge nandhangi akad nikah, hendaknya apa ayas ala yen to takon bertanya sapa mutawali, apa ayas ala yen to takon yen to bertanya sapa mutawali uqudil angkiha, takon apa an umurin saking pira-pira perkara, jadi nek dadi wali nikah, entah itu wali asli ayahnya sendiri, contohnya bener. Saya bedak dari wali kan ayahnya, calon istri atau kakeknya, nek kira yo saudara laki-laki. Atau jadi wakil. Contohnya wakil siapa contohnya? Pak Yai atau Pak Naib. Kudune kan sing ngakati kan ayahnya istri, ayahnya perempuan. Dan biasanya ning masyarakat, ini kalau bapak mau diwakilnya kepada Pak Yai atau kepada Pak Naib. Jadi nek sing ngakati Mbah Yai, Mbah Yai ku mau dadi apa? Dadi wakil dari sapa? Dari ayahnya perempuan tadi. Ora kok Mbah Yai ini dadi wali enggak. Jadi wakilnya wali kudune sing ngakati ya ayah dari calon istri itu. Kudune ngono. Kene sampean yen duwe anak wedok, bisa ngomongane ngakati. Kudune secara fikih langsung diakati. Karena walinya ya sampean ayahnya itu. Angkah tuka binti, saya nikahkan anak saya. Nah biasanya nih masyarakat itu ya kurang pede, akhirnya diwakilnya kan, diwakilnya nih Mbah Yai atau Pak Naib. Jadi Mbah Yai atau Pak Naib sing mengakati itu bukan wali tapi wakil dari wali itu. Kudune sing ngakati yuk ayahnya calon istri itu, karena dia yang jadi wali nikahnya itu. Tapi juga boleh diwakilkan. Nah sebelum ngakati maka harus ditanya beberapa hal. Ora oleh moro-moro, yo pengen rapi langsung rapinya ini. Gak boleh, harus apa? Ditelusuri dulu, ditanya dulu. Tentang apa yang ditanya? Dan ini yang pertama ini. Yang ditanya. Minha iku setengah saking umur. Ayas ala utawi yen to takon sapa wali utawa naib utawa wakil wali. Ayas ala yen to takon sapa wali nikah utawa mutawali lho, dhuwure di mutawali uqudil angkihah, wong sing arep maleni lho. Ani zaujati saking calon istri mau. Kudu takon iki. Hal hiya apa ta utawi zaujah iku bikrun isih perawan au sayyibun utawa rondo. Iku bikrun isih perawan au sayyibun utawa ora perawan isih rondo. Pertama, nek arep maleni iki kudu ditelusuri dhisik. Nek ngakati ngono lho. Panake utawa Mbah Yai. Ditelusuri apa? Perempuan tadi itu menurut saya masih perawan atau bikrun ini perawan, atau sayyibun atau janda. Ini kudu jelas. Iki aturannya ngono kuwi, dene nek masyarakat gak padha ngono kuwi ya kan
Ini aturan di dalam kitabnya seperti itu, maksudnya. Nah, hubungannya apa kok? Hubungannya kok ditelusuri dhisik iki masalah kaitannya bikron. Bikron ini apa? Perawan, sayupun luwih janda. Karena hubungannya dengan wali mujbir. Ini wali mujbir kan? Wali mujbir itu dalam fikih itu wali ayah itu boleh memaksa anaknya untuk menikah. Ya, wali yang memaksa itu namanya wali mujbir. Tapi nenek bocah kok sepodo senenge arep nikah. Terus wali ini sing wedok gak gelem nikah nih. Kuwi jenenge wali abdol. Jenenge apa? Wali abdol. Bahas wali ning ngene iki kok bayangno kaya wali Sunan Ampel, Sunan ora. Maksudnya wali apa? Wali nikah, gak wali murid. Atau waliullah ya ora. Maksudnya wali ini wali nikah. Jadi wali itu ada bahasa wali mujbir. Wali mujbir itu apa? Wali yang berhak memaksa anak perempuannya untuk menikah dengan syarat-syarat tertentu. Ada wali abdol. Wali abdol itu wali yang tidak mau menikahkan anaknya. Nah, apa kok harus ditelusuri ini wanita calon gadis ini dia itu perawan atau sayyid janda? Ini hubungannya dengan wali mujbir atau hubungannya dengan fase. Nek suami mengatakan umpamanya ini nikah dengan syarat dia benar-benar jadi perawan, jadi suci tenang, belum dia apa-apa nih, nah seandainya kok dalam satu waktu, seandainya nanti kok tidak sesuai dengan pernyataannya, ternyata dia wis tahu hubungan dengan orang lain, jadi gak perawan, maka status pernikahannya bisa dibatalkan kalau dalam fikih, karena tidak sesuai dengan apa yang dikatakan pada awal tadi. Nah sekarang pengertian perawan karo janda di dalam fikih, dalam syariat itu berbeda dalam kesehatan. Bedanya ini, fal bikru ini, mongko utawi perawan. Jadi pengertian perawan ini apa? Bikrun. Iya lati yo iku wong wadon. Fal bikru mongko utawi perawan iya lati yo iku wong wadon. Lam tazul kang durung ilang. Lam tazul zalaya zul kang durung ilang. Opo bakaratuha keperawanane alati atau albikr. Opo bakaratuha keperawanane albikr atau keperawanane alati. Biwat in sebab wati itu jima, hubungan laki-laki perempuan, suami istri namanya wati. Biwat in sebab wati. Bi alam tazul gambarane kelawan yen to ora ilang apa bakaratuha. Bi alam tazul gambarane kelawan yen to ora ilang apa bakaratuha. Aslan kelawan babar pisan blas gak hilang. Jadi C utuh. Bi alam tazul gambarane kelawan yen to ora ilang apa bakaratuha. Aslan kelawan babar pisan. Sama sekali keperawanannya itu masih belum menikah, ya ora tau pacaran, blas gak tau pacaran, gak tau, belum pernah nikah, belum pernah terjadi hal-hal, jadi cek orisinil. Itu namanya bikrun. Auzalat, yang kedua, ini makna bikrun secara fikih. Auzalat utawa wis ilang apa bakaro. Auzalat utawa wis ilang apa bakaro. Keperawanannya sudah hilang. Tapi hilangnya tadi bilai watin sebab tanpa wati, sebab tanpa jima. Keperawanannya hilang bukan karena hubungan laki-laki dan perempuan. Jadi selaput darah. Keperawanannya dalam istilah kesehatan namanya apa? Selaput darah atau himen. Itu hilangnya bukan karena wati di sini. Tapi karena apa? Kasak totin, kaya dene tibu. Pas numpak motor, tuwagaan, namanya tuwiba beruap, terus lapor darahnya pecah.
sehingga keluar darahnya. Kasak toten kaya dene tiba saka montor atau tiba saka mundur. Wahid dati haidin lan derese haid. Wahid dati haidin lan derese haid. Atau haid terus menerus, kayak semacam getih atau terus metu. Kemudian selaput darahnya itu pecah sehingga hilang keperawanannya, itu hilang dipatin akan mati. Tapi karena jatuh dari motor atau karena hebat, maka wanita seperti itu dalam fikih itu masih dianggap perawan atau bikrun. Itu namanya bikrun. Jadi umpama nenek nikah, kemudian pada waktu awal pernikahan itu tidak keluar atau darahnya, itu bukan berarti tidak bisa dipastikan, berarti harus tahu. Belum tentu. Mengapa? Karena ada kemungkinan itu pecahnya selaput darah itu sebab karena jatuh dari motor ya bisa, atau karena terusnya head juga bisa. Itu dalam fikih masih dikatakan